Фӕндзӕм ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Архитектурное наследие 2022» ацыд Дӕллаг Новгороды. Мадзал арӕзт у Уӕрӕсейы горӕтты культурон бынты номыл афӕдзы фӕлгӕты. Фестивалы темӕ «Комплексное развитие городского пространства и сохранение идентичности архитектурной среды», зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны номӕй дзы бацархайдта компани «Скифос РСК». Республикӕйӕн саккаг кодтой сызгъӕрин диплом архитектурон ӕмӕ ландшафтон бынты объектты рацарӕзты проекттӕ ӕххӕст кӕныны ӕмӕ сӕ нырыккон уавӕртӕм ӕмхиц кӕныны номинацийы. Фестивалы архайдтой 100 уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг эксперты.